Hello Mangalore, welcome to my first mini vlog. ನಮ್ಮ ಕುಡ್ಲದ weather ಎಂಚ ಉಂಡು ಪಂದ್ ಮಾತ್ರೆಗ್ಲ ಗೊತ್ತಿಪ್ಪು. ಏತ್ ಸ್ಕಿನ್ ಕೇರ್ ಮಂತಂಡಲ ಈ ಫೇಸ್ ಲಗಾಡಿ ಪೋಪುಂಡ್. ಎನ್ನ ಫೇಸ್ ಕತೆಲ same. So I went to meet the cosmetology consultant in Mangalore. ಬಿಜೈದ paradise streak ದಿಪ್ಪುನ ಐರಾ clinical ಕಾಸ್ಮೆಟಾಲಜಿಕ್ ಯಾನ್ ನಿಪೈದೆ. ಅಲ್ಪದ ಕಾಸ್ಮೆಟಾಲಜಿಸ್ಟ್ ಸೋನಿಕಾ ma'am meet ಆದ್ ಎನ್ನ skin care the ಬಗ್ಗೆ, ಎನ್ನ ಸ್ಕಿನ್ ರುಟೀನ್ the ಬಗ್ಗೆ ಅರ್ಡ ಶೇರ್ ಮಂತೆ. ಸೊ ಆರ್ ಎಂಕ ರೆಕಮೆಂಡ್ ಮಂತಿನ treatment advanced hydra facial. ನಮ್ಮ ಸ್ಕಿನ್ ಗ್ ಸೂಟೇಬಲ್ ಆಯಿನಂಚಿನ ಟ್ರೀಟ್ಮೆಂಟ್ ಆರ್ ನಮಕ್ ರೆಕಮೆಂಡ್ ಮನ್ಪುವೆರ್. Hydrofacial offers several benefits including deep cleansing, improved skin texture and tone, reduced fine lines and enhanced hydration. It also helps with acne, pigmentation and overall skin radiance. The treatment is generally suitable for most skin types and provides instant results with minimal downtime. This is a complete clinical cosmetology skincare clinic and they do treatments like clinical facials, custom treatment for face, treatment for dark lip, body peels, skin refiner, lip micropigmentation and brow microblading. Treatment ಮಾತಾಯ್ ಬೊಕ್ಕ ಎನ್ನ face ಅಂತೂ ಮಸ್ತ್ fresh feel ಕೊರೊಂತುಡು. ನಿಕ್ಲೆಗ್ಲ ನಿಕ್ಲ face hydrate ಮನ್ಪುಡ, ನಿಕ್ಲೆಗ್ಲ skin problems ಉಂಡ, then why are you waiting for? Just visit to Aira Clinical Cosmetology.